Syll dwi, a dwi wedi cael fy mhenodi fel rheolwr Gronfa Fferm Wynt Coedwig Clocaenog. Dwi'n gweithio i Cymorth Gymunedol a Gwirfoddol Conwy, sef CVSE. Dwi'n edrych ymlaen yn arw i gael gweithio efo cymunedau gwledig Conwy a Sir Ddimbych, ac mae'n bleser gen i gyhoeddi'r newyddion cyffroes mae heddiw mae chi fod y Gronfa rwan ar agor ar gyfer ceisiadau, sef Hydref 12 2020. A'r WE sydd yn berchen ar y fferm Wynt, ac maen nhw wedi creu cronfa o 19 miliwn dros gyfnod y fferm Wynt, sef 25 o flynyddoedd. Penodwyd panel o wirfoddolwyr lleol, trigolion lleol ydyn nhw, ar gyfer gweithio hefo ni ar gyfer llunio'r gronfa a gwneud penderfyniadau ynglyn â'r gronfa. Ac o glanlyniad i hynny, mae yna 5 thema wedi cael ei nodi ar gyfer y gronfa, ac fydd angen i ymgeiswyr gallu fodloni un o'r 5 yma, sef cymunedau ffyniannus, iechyd a lles, yr economi, cadwraeth a'r amgylchedd, ac hefyd thema digidol. Mae'r gronfa'n hyblyg ac mae'r broses ymgeisio da ni wedi ceisio wneud i mor syml a phosib ar eich cyfer chi, yr ymgeiswyr. Os da chi isio llawrlwytho y meini prawf a'r canllawiau ac hefyd gweld map o'r ardal bydd, mae hyn i gyd ar ein gwefan ni, sef www.clocaenog.cymru. Rwy'n edrych ymlaen yn arw i gael clywed gynnach chi y bobl leol ynglyn â gweledigaeth chi ar gyfer eich cymunedau ac hefyd i glywed am syniadau ar gyfer prosiectau posib i'r dyfodol. Felly, plis cysylltwch efo fi drwy ffôn neu drwy e-bost i ni gael trafod eich ceisiadau ac eich prosiectau chi ar gyfer eich cymunedau lleol.